Televidente, radio oyente, un felis anochi i bon bini un bia mas den e boletin estelar di E-News. Ami ta bo presentadó pa wenochi, Darwin Borschot, i nos ta bin presentá bo nos titularnan. For di Boneiru, segun konsehero di Union Sindikal Boneriano Nochi Willem, Boneiru a sali for di un trayekto pa kombatí kadena di pobresa. Den region, Amak, huntu ku Mauricia Picture Production, ta pidi nan mas sinsero diskulpa na klientenan. Djabièrnè partido avp i Partido Futuro ta aserká gobernador. Den nos notisia internashonal promé migrantenan for di Merka na kaminda pa Guantanamo Bay. I pa nos amantenan di deporte, e tim di futbòl U diesshete di Boneiru lo hunga un torneo internashonal na Honduras. Televidente, nos ta bai pa un break ora ku nos ta bèk nos notisianan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap Nunca lo ta e ultimo. Kentucky Chicken Sandwich, cu su galiña mezcla tres bia cu mansa di pan, mayones di calidad superior, augurk den su pan suave y dushi cayente. Nos experticio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. Nos ta vibrante, expresivo, caluroso y diverso. Huntu nos a conquista y awor ta expande den horizonte nobo. Nos ta ofrece bo mas di e miho. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Danki pa keda huntu ku nos, televidentenan. Awor nos ta pasa pa nos notisianan di Boneiru. Un start notitie pa un ordenansa di bibienda a ser presentá den december na aña 2024. Na Kolegio Ehekutivo esaki a tuma lugar i a aprobá e base. E base aki ta sirbi tambe pa un struktura i desaroyo di regla bibienda na Boneiru. Diputado Anjelica Cecilia ta amplia mas riba e tema. Na desèmber di 2024 Kolegio Ehekutivo a presentá un startnotitie, esei ta un konsepto pa bai bini ku un ordenansa di bibienda na Boneiru. Esei tambe a wòrdu stipulá dor di Konseho Insular na desèmber i esei ta forma un base ku nos ta bai sigui traha riba dje awor aki. E ordenansa di bibienda tin un par di meta hopi importante. E promé meta ta mirando kon e den e añanan ku a pasa e preisnan di bibienda riba nos isla a subi Ekstensivamente. Tambe nos ta wak ku no solamente e bibiendanan ta birando hopi mas karu, pero e e pregunta, e vrag di e merkado ta hopi grandi kompará ku lokual nos tin awor aki aksesibel pa nos hendenan. Ta p'esei Kolegio Ehekutivo a pensa ku banda di tur e proyektonan ku nos ta trahando riba di dje, riba promé lugá trahando mas bibienda lo hasi e pregunta di e merkado mas abou, Pero tambe ta importante pa usa otro instrumentonan ku nos tin pa kontrolá e merkado un tiki. Esaki ta enserá ku e ordenansa di bibienda lo por bai hasi mas aksesibel pa nos hendenan lokal, nos yunan di tera, nos personanan ku ta bibando mínimo sinku aña riba nos isla, pa por yega na un vergunning pa por haña un pèrmit pa kumpra un kas. Esei ta enserá no solamente ku nos a presentá ideanan pa ki tipo di personanan lo por ta aksesibel promé pa yega na remarke pa kumpra un kas, tambe nos a presentá ideanan di sumanan te kaminda e ordenansa lo konta. Awor aki mirando e suma ku nos a presentá na desèmber, esei ta enserá mas o ménos 175% di lokual awor aki nos konosé komo e hipoteekgarantie na Boneiru. Awor aki e hipoteekgarantie ta butá riba un suma di 305 mil dòler, ke men si bo kue 175% di esei lo enserá ku te na un máksimo di 533 mil dòler mas o ménos un persona mester bin ku un vergunning pa e por yega na e pèrmit pa kumpra un kas. E ideanan ku nos a presentá na Konseho Insular. Awor aki nos komo Kolegio Ehekutivo ta den un trayektoria di konsultashon, manera nos ta bisa. Nos ta papiando ku diferente partidonan, manera makelaars, manera ontwikkelaars, desaroyadónan, manera diferente grupo ku ta representá e personanan ku ta yega na remarke pa kumpra kas. I tambe ta hopi importante pa nos haña input di pueblo riba esaki. Anto p'esei mi ke pidi pueblo tambe e dokumento di e startnotitie di e ordenansa ku nos a presentá ta aksesibel via e website di Konseho Insular. Tur hende por bai riba e website di Konseho Insular, bo ta buska riba dokumento, bo ta buska huisvestingsverordening, bo ta yega na e informashon ku nos a presentá na raad. Asina tur hende por studia e dokumento aki. Anto si nan tin remarke òf nan tin input pa Kolegio Ehekutivo sigui traha riba e ordenansa, e idea i remarkenan ku nan por manda nos via e-mail. E e-mail adrès, e plataforma ku nos ta usa pa esaki, e plataforma ku nos ta usa pa komuniká ku pueblo, ku ta kontami@bonairegov.com. Diputado Anjelica Cicilia ta pidi input di pueblo di Boneiru pa ordenansa di bibienda. Komunidat por manda su remarke pa kontribuí na e determinashon di e rekisitonan konkreto den e prosesonan pa loke ta trata regulashon. Ke men mi ke pidi pueblo pa studia e dokumento aki i si nan tin remarke tambe pa manda nos tur e remarkenan ku input ku nan tin, asina den e proseso ku nos ta andando awor aki pa determiná e rekisitonan mas konkreto ku lo bai bini den ordenansa di bibienda pa tur hende tin input i tin espasio pa duna nan remarke riba esaki. No, e ordenansa no ta aprobá ainda, lokual nos a hasi, nos a presentá den startnotitie e liñanan di pensamentu ku Kolegio Ehekutivo tin pa bin ku e maneho aki. Esei nos a diskutí over di dje tambe ku Konseho Insular, di nan banda tambe nos a haña input i remarkenan. Esei, konhuntamente ku tur e remarkenan ku nos a hañando awor aki di e konsultatieronde, di e ronde di konsultashon ku nos ta den, eseinan lo wòrdu usá pa determiná mas konkreto tur e e rekisitonan ku lo bai bini den ordenansa. Ora nos asina leu ku nos tin e base di e konsepto pa e ordenansa, nos tin ku bai Konseho Insular atrobe pa presentá esaki i despues kana e trayektoria pa e wòrdu stipulá komo un maneho nobo riba nos isla. Sí, mirando e importansia di e maneho aki, nos opheto komo Kolegio Ehekutivo ta pa haña mas tantu input ku ta posibel. Un kos i mi ke bisa ku no ta nos objektivo pa bin ku instrumentonan. hopi pisá pa regulá merkado riba nos isla, pero mirando kon den añosnan ku a pasa nos a ripará ku preisnan di kas solamente a keda subi i subi i subi. Tambe nos ta ripará ku ora un kas ta na benta ta na benta hopi biaha ta overbid di e preis di e merkado, e marktwaarde di un kas. Anto tur esakinan ta buta ku e merkado ta sigui bira mas i mas i mas karu. Ke men nos obhetivo, nos reto komo Kolegio Ehekutivo ta pa sigurá ku tambe nos hendenan, nos mesun hendenan, nos yunan di tera, nos young professionalsnan ku ta biniendo bèk nos isla por yega mas fásil na remarke pa kumpra un kas ku un persona ku no tin un band ku nos isla unu riba unu. Kemen ta importante pa nos pueblo sa di e informashon aki i tambe ta importante pa tur hende ku tin remarke i input ku lo por yuda nos den e trayekto aki laga nan bos konta i manda nos e informashon. Si pa wak pa wak e dokumento por bai via e website di Konseho Insular kaminda tur informashon ku Kolegio Ehekutivo manda ta publiká pa tur hende por lesa. Buska e Huisvestingsverordening riba e website di Konseho Insular. Despues di studia esaki, manda input via e plataforma di Kolegio Ehekutivo ku ta kontami at bonairegov.com. Konsehero i Union Sindikal Boneriano Notch Willem ta menshoná ku Boneiru a sali for di e trayekto di kombatí e kadena di pobresa. Ántes, e isla tabata dependé di agrikultura, peska i krio di bestia, pero esakinan a ser bandoná. Nos a kaba e sali for di di un trayekto kaminda ku nos a logra pa kombatí e loke bo a yama e kadena di pobresa. I esei nos a hasié dor ku nos a para huntu. Boneiru tin un historia di un ekonomia hopi sólido ku tabata un ekonomia agropeskuario. Tabata planta, kria bestia i piska. E tabata asina sólido ku no ta solamente tabata perkurá pa su mes, pero e tabata kushina di e dos isla rumannan pabou di dje. Aruba i Kòrsou. Na dos momento Boneiru ta bandoná e dos fuentenan di entrada aki. Na momento ku Shell ku Lago kuminsá bini, nos hendenan ta bandoná Boneiru bai buska trabou na Isla i na Lago. I den añanan setenta ta presentá na Boneiru e oportunidat di turismo kaminda ku ta bisa para sirbi na mesa. Bo ta gana mas sèn ku koba piki. Pero, danki Dios, naturalesa ta un kos ku ta korigí su mes. Den aña 2019, nos tur a eksperensiá kon vulnerabel e pia turístiko ta. Kon vulnerabel e kabai ei por ta ku si hay un sla, kon den un tiru e ta kibra henter ekonomia. Covid a mustra nos ku nos no por sigui dependé solamente riba e kabai turístiko ei. I bèrdat, danki Dios ku nos ta parti di Hulanda ku el a kubri e sla duru ku nos a risibí durante aña. Pero e ta tin un bon kos kuné tambe. El a trigger nos ku ta pensa pa bai buska ki otro ta e otro fórmula pa rebibá òf fortifiká nos ekonomia. I a sali un rapòrt ku yama un verdienmodel. El a mustra dos kos. El a mustra ku apesar ku Boneiru ta próspero, ku su ekonomia krese a base di mas hende, e prosperidat ei no ta sintié den pueblo. E pueblo boneriano no ta sintié. Jan Hendrik Tuti Emerenciana di Piskabon ta enfatisá ku piskadó mester di mas atenshon. A trese dilanti sierto puntonan esensial, entre otro un lugá sigur pa boto i fondo pa e ta sigur. E bida diario di e piskadó a ku nan bo pone un tiki mas atenshon pasobra ya piskeria a keda pa basta rato tras. Ku no a pone atenshon i piskadó piskabon ta ei pa seis aña pero bon por lanta awe pa mañana tampoco pone tur kos pero sikiera aunke sea pone e kumsa pone atenshon nesesario pa por kumsa yega. Bijvoorbeeld nos tur sa ku temporada di orkan ta bini aden tin mal tempu. Aktualmente na Boneiru ta Harbor Village ta e úniko òf plasa tin pero nan tur ta práktikamente yen kaba. Ora bo drenta den den Harbor Village ta un anochi bo por keda despues bo tin ku sali òf bo tin ku kumsa paga. Anto tur hende sa bon bon mayoria piskadó no ke paga òf e koi ta bira un bai bin entre nan anto Esei souiso ta un problema ku nos ta papiando pero e tin tempu kaba ta bai. Supuestamente mi a yega e tende ku tabata tin un palabrashon ku gobièrnu ku Harbor Village ku por para dos dia despues di dos dia pero nunka e no a bin pretu riba blanku ora nos a papia ku nan, nan esei no ta e kaso. Otro un komo mas tambe ta kebe pidi ku e supsidio ku gobièrnu por sigui supsidiá pa baha e gastu operashonal di piskadónan. Dikon? Manera zeta, piskabon ta kumprende un preis bendiendo na e miembresia, zeta, radio, safety package, seguro, nos ta bezig ku seguro ya, pero atrobe si bo no tin fondo bo no por hasi nada. Anto mi ta kere seguro lo yuda baha gastu te hasta pa gobièrnu pasobra si un piskadó por yega na paga un seguro ora un un situashon grandi presentá lo e e no mester bati na porta di gobièrnu so tin un e tin un seguro ku por yuda kòver sierto ku nan. Beivoorbeeld swaf di di piskadónan tur hende por sa ku nan a kaba. Renobá waf di Sorobon. Ami ta jammer kon nos a kana henter e proseso. Mi ta kora jammer la mi ta menshona nòmber Oselito Oselito Stasia. Mi a bai kuné ku tekenen ku tur kos splik'é ku antura komo piska bon. Pero na final tòg nan a traha otro un kos. Anto durante ku nan a traha ami mes a bai dos bia puntra e gai a splika mi tende ki a te tekenen aki. E tekenen aki mas ke esaki mi no por hasi. Ya, nan no a kaba esei, esei a bai. Nos tin un waf di playa pabou. Esei su situashon horibel. Si un persona no ta satisfecho ku e desishon final tokante su keho, KPCN lo manda e kaso na hefe di kuerpo polisial. E hefe lo tuma e pasonan nesesario pa habri un investigashon i entregá e kaso na e komishon eksterno pa hasi evaluashon di e situashon. Kolaboradó di Ofisina di Asuntunan Interno di KPCN Angelo Diaz ta splika mas. En dado kaso e persona ku a entregá e keho no ta di akuerdo ku e finalisashon, e manera ku e e mediashon a terminá i loke mas i loke bai ban tiki mas profundo, nos lo hiba esaki na konosementu di e hefe di kuerpo bou di kual su mando nos ta hasi e investigashon i esaki lo pone e keho e ora ei i lokualnan ku tin tene momentonan ei den man di un komishon eksterno ku ta hasi investigashon riba kehonan ku drenta riba kondukta. Na final di e análisis di e komishon aki nan lo duna hefe di kuerpo un aviso, kual aviso por ta un aviso ku e trayekto ku a kana primeramente ta okey i e keho por terminá einanan òf por duna un aviso ku pa hasi un investigashon mas profundo. Si hasiendo esei di hefe di kuerpo e ora e departamento di asuntunan interno ta risibí e mandato di hefe di kuerpo pa bai hasi un investigashon mas profundo i esei bo ta bai kai den fase dos i tres di e prosedura nobo. Ya ta hasi e investigashon mas profundo i na final lo entregá un doshei den kual lo tuma un desishon kiko lo pasa ku e kaso en kuestion ku sea ta wòrdu hañá ku e trahadó di polis. no a hasi nada den kuanto bo por reprochá su kondukta òf por saka afó un momento di siñansa tantu pa e personal mes di kuerpo polisial en totalidat, pa esun en partikular ku esun nan a duna keho riba dje i tambe pa e persona tambe e siudadano ku a entregá e keho. Ya. Esei en grandes rasgos ta enserá e sistema nobo. Kolaboradó di Ofisina di Asuntunan Interno di KPCN, Angelo Diaz, a menshoná ku e keho di KPCN por keda entregá online via un formulario ku ta disponibel na e página ofisial di KPCN. E formulario ta disponé den papiamentu, hulandes i ingles. Ora e siudadano ke entregá un keho online, e por hasi esaki pa medio di deskargá un formulario for di e wèpsait di polis. Ya e formulario nos tene na tres lenguahe ku ta papiamentu, hulandes i ingles. Ora e kaba yena esaki e por maile na e mailadres di Afdeling Interne Zaken ku ta bes at politiecn punt com. Un keho básikamente su su intenshon no ta si bo wak por ehèmpel pa trese solushon un hende por pensa hopi lié un hende lo bai haña un straf Den e kaso aki un trahadó di kuerpo polisial lo por risibí un straf, un amonestashon, despues di finalisá un onderzoek. Kaminda esaki no ta e intenshon primordial. E intenshon primordial di un keho ta pa trese un siñansa. Manera mi a spliké anteriormente, e por trese un siñansa pa esun ku a duna e keho, esta e siudadano, e por trese un siñansa pa e e personal di cuerpo policial riba cua nan a trece un keho y e por trece pa e organisacion den su totalidad pa siña pa locual cu a pasa si ta algo cu no mester a sosode, si ta un conducta cu ta un conducta reprochabel pa e no sosode mas. Mi mensahe final lo ta, Cuerpo Policial Caribe Hulandes t'ei pa sirbi y protege e comunidad di Caribe Hulandes den su totalidad. Esei ta encerá Boneiru, esei ta encerá Saba y Sint Eustatius. Si un persona, un ciudadano ta sinti cu e no ta wordo honrá den e servicio cu e meresé di haña di kuerpo polisial, e tin derecho semper di akudí na nos pa entregá un keho i òf manera mi a tresé tambe e por hasi esaki online i nos lo wak kiko ta e motibunan ku a kondusí na tal kondukta òf i ku ta kosnan ku laga nos bisa e siudadano tambe a komprondé robes i ku Si e siñansa ku nos ta pará su tras por trese na konosementu di e siudadano tambe kiko a pasa pa kua motibu. Tesorero di UNTAF, Randy Anzola, a informá riba e kantidat di gruponan di karnaval den kategoria hubenil, tiner i grandi. A organisá un anochi informativo ku representantenan di grupo i organisashon. Nos tin grupo grandi, mi mira kinan nos tin un total di diesinku, nos tin tambe grupo hubenil, nos tin kuater, ainda mi a komprondé ku ta bai tin un inskripshon mas ku ta bira sinku, anto mi ta mira kinan tambe tres tiner, pa individual tambe tin tres persona ku ta individual. Si mi mira, mi ta mirando un kresementu Pa kompará ku aña pasá mi ta mira un kresementu e aña aki. Nos ta hopi kontentu i nos ta bisa tambe ku pa nos ta great ku nos ta mira ku tin un kresementu bou di e mando di un taf. Lo ta semper great pa bo tin mas tantu grupo pa bo engrandesé, esei ta nos focus pa engrandesé e karnaval, hasiel un karnaval te ayanan pa Boneiru i nos ta mirando tambe ku esei ta dunando resultado. Bo tin gruponan di parti di grupo di tiner Bo tini tres grupo, Liceo u Jong Bonaire, anto pero bo tin VSBO ku mbo ta bay combina hunto y ta bira un grupo, keme e grupo ta bira mas grandi. Esey ta pa e parti di tiner. Manera awenochi mes nos tabata tin un reunion ku a kaba di el a kuminsá shetor, el a kaba mitad di nuebe, kaminda nos tabata tin e representante di RNO, Brandweer, polis y tambe toezicht en handhaving, enton mi mes di parti di UNTAF, kaminda nos ta invita e gruponan di karnaval, adulto, hubenil tambe y tiner. pa nan presentia e reunion di forma ku nos kada uno nan por hasi nan pregunta ta lokual ku a sosode riba nan pregunta nan a kontesta tur e lokualnan ku eigenlik mas falta pa bini si tambe den transkurso di dianan ku ta bini nos lo divulga esenan tambe. Grei tabata ta e partisipashon di bisa bo eerlijk mi mes a keda sorprende ora mi a yega kinana mi a mira tantu representante di grupo asina aki dus bo ta mira ku tin un un kresementu den e karnaval di Boneiru. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break ora ku nos ta bek nos notisianan. For di diesnuebe 52 te kowo. Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó. I abo por ta e siguiente. Basta bon keda afó. E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma luga seis di februari 2025. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Televidente y radioyente danki pa keda huntu cu nos y nos ta continua cu nos noticianan. Den e reunion informativo di Carnaval Cuerpo di Bombero a duna un claridad riba e reglamentonan tambe di siguridad. Tambe a traha e tipo di caminda pa proteha salud publico. Tesorero di UNTAF Randy Cuevas ta amplia riba e tema. Wak, bo tini e parti di seguridat, anto bo ta kuminsá eigenlik pa ku e bandanan musikal, DJ-nan, bo mester tin e brandblussersnan sufisiente. E aña aki nan ta bai pone mas tantu énfasis kompará ku aña pasá, ku eigenlik manera bo tin un banda grandi, bo tini un brandblusser pa e parti di generator, bo tin un brandblusser pa e banda i tambe bo tini un pa e shofùr. Ke mende e ta rekerí e formulario tambe i tur e reglanan ku brandweer a a pone e aña kinanan, esei tambe ta bai ta riba e site e social media paginanan pa un i tur ku tin grupo di karnaval por tuma nota di esei di forma ku tur hende ta na altura di e reglanan pa ora di karnaval tur kos kana smooth pa bo bin tende ku nos no ta sa djesei no hende bisa djesei. Dus di nos parti nos ta sòru pa tin tur e informashonnan nesesario al kaso i al tiempo tambe. Hopi bia nan ta prepara kosnan na kas. Bo mester wak e temperatura, ke tipo di kos e tini, pasobra den e solo aki, e solo ta flamante, anto si bo no si bo no tuma e medidanan nesesario, bo ta baña bo ku hopi dje kosnan ta bai daña, anto e kos ei ta kousa malestar tambe na hende, ku hende por bira malu, bo ta haña bo ku mas mas trabou pasobra bo tin hendenan di ambulans ku tin ku bini pa nan bin solushoná e problemanan. Dus e e e e puntonan di importansia e manera duna nan tur awor ati nos lo bolbe pone nan atrobe. Nos lo sigui tambe pone nan riba e site pa tur hende tuma nota, bon nota di e puntonan ei, ya nos ta evitá diferente tipo di malestar. Mi mensahe ta, namens un taf, nos ta yama awor aki pueblo di Boneiru masha masha danki for di awor aki p'e sosten ku nos ta bin ta hañando e koperashon. Bo ta haña bo kesta e parti ku nan ta denk mee, nan ta duna nan tip, nan ta duna advis i nos semper ta para abrí pa skucha i pa trese un mihó karnaval pa Boneiru. Danki for di awor aki na e gruponan di karnaval, danki tambe na RNO, Polis, brandweer, JAZ y tambe toezichternan ta hafe pa e e sosten cu nos ta haña di nan, nan tambe ta involved den e asunto aki y nan a mustra tambe cu nan ta bay all the way cu e carnaval pasobra nan tambe ke mira mehoransa y nan ke mira e carnaval wordo engrandece. Televidente, radioyente, nos ta pasa pa nos noticianan den region. Na prome lugar, directiva di AMAC y Mauricia Picture Production ta lamenta y ta pidi nan disculpa na tur cliente cu a cumpra nan pay per view y tambe na Flow Telbo, Setar y Nos Tumba app, cu ayera na momento di transmision di e prome anochi preliminar di Festival di Tumba, e produccion di pay per view no funciona manera debe ser. Manera mi colega Angelo Virginia bisa, prome lugar mi kier a disculpa na nomber di AMAC, Asociacion di Musico di Corsou, pa tur e dificultadnan cu nos haña nos cune ayera ca pone cu nos ta tin e tardansa pa start, uno, cu Festival di Tumba naturalmente, dos, tambe cu e parti di pay per view. Esaki naturalmente mi tin cu menciona cu no solamente el a causa na Corsou via nos app tur esnan ca cumpra e pay per view, pero tambe el a causa toch basta tension cerca e clientenan di Flow, e clientenan di Bonaire TV, Flamingo TV, anto tambe esunnan di Seitar. Nos disculpa un bia mas di esaki, pero nos tin cu bisa nos tin hopi confiansa den nos stakeholder, tanto Massive y especialmente Mauricia Pictures and Production. Nos tin hopi confiansa den nan, no ta prome aña cu nan ta organisando yuda nos organisa Festival di Tumba. Mauricia Pictures tin sigur and Production tin sigur esaki ta su di tres aña, dos aña cos a bay super bon, e aña aki practicamente tur hende por a mira Ta awaseru, ya esei a pone ku e tur e rasonnan ku nos ta tin e komplikashonnan ku nos a kuminsá lat. Na promé lugá di nos parti tambe un diskulpa na tur e problemanan ku por a surgi ayera, pero nan no ta problema, nan ta retonan pa nos por sigui padilanti. Nos ta haña nos ku kontratiemponan ku awaseru ku a stòp bole kai, bole stòp bole kai, anto nos haña nos ku problemanan riba nos nètwèrk ku a okashoná e situashon online ku tur hende tabata pega òf tabata vries keseinan, pero nos a keda traha riba dje, keda traha riba dje, keda traha riba dje ku despues di un ratu anochi tur hende por a disfrutá di tumba. Ayer anochi mes. Awe meinta nos a hasi un revishon grondig. For di ayera mardugá kasi nos no drumi, nos a keda bezig konstantemente revisá de laster un detayes pa awe. Un ratu pasá mi a kaba haña konfirmashon ku Flow ta okey, Seitar ta okey, Boneiru tambe ta okey i nos Tumba app tambe ta okey. Ku awe nochi tur hende por disfrutá di Tumba den tur su fervor. Gerino Bas Ridderstap Lamentablemente mester a kanselá su partisipashon den Festival di Tumba na Kòrsou djaluna tras di lomba. Pa e situashon aki e kompositor Farley Lourens a subi esenario i a kanta su tumba. Señor Gino ta amplia riba e tema. M'a sali Festival Center djasabra basta lat. Ora m'a yega kas despues di djedosor m'a haña un voicemail di maestro Ravelo Antoine. Anto ta bisa mi, Gilo, Please tuma contacto cu mi mas pronto posibel meinta pasobra awor aki ta basta laat caba. Loke m'a haci tambe meinta m'a yama Ravelo e di cu mi Gilo nos tin un. posibel problema ku mi ke trese dilanti se kabo. Nos tin un kantante ku tin kebrante di salud. Nos a purba kuné ayera nochi, pero ègt e no por kanta e tumba. Nos no ta entregá ainda. Mañan awe djadumingu nos ta bai bole purba wak si e por kanta e tumba. Nan a bai purba esei no a logra. Djaluna el a bole yama mi trempan meinta di ku mi pasa kiko Gilo. Manera nos ta mira aki, e meneer Ridderstap lo no por kanta su tumba pasobra e tin hopi dolor di garganta, e no por yega e tononan, dus e tin un problema hopi serio. Kiko lo por ta un solushon? Enanan mi a komunika ku Francis ku tabata na Aruba na e momento ei, anto nos a yega na un palabrashon ku ok, nos lo por hasi polisia un uitzondering pero nos lo ke algun dokumento Pretu riba blanku pa nos haña pa nos tuma un desishon, kual nos a eksigí e ora di un doktersverklaring di meneer Ridderstap, ku ta ku e dokter ta bisa nos ku bèrdat na e momento e no por kanta, anto nos lo ke un un deklarashon tambe di e e agrupashon musikal ku ta bisa ku nan tur ta bai di akuerdo kon nos ta bai solushoná. Nan a bisa mi ku eigenlijk e temporada ta hopi korto, dus pa buska un kantante otro pa kant'el ta e kompositor ta esun di mas fásil ku lo mester kanta e tumba, dus ta kual ta meneer Farley Lourens ku ta e mes ta e kompositor dje tumba. E ora ei kiko nos a hasi, mi ku Francis a pensa ku bon laga nan trese un deklarashon pa nos di dòkter, kual nan a hasi tambe, plus un karta firmá di meneer Adames, dus alias Bombel ku tur hende konosé, ku ta e direktor di Tempo Music. Nan a trese e karta pa nos. Mi a duna un deadline tambe ta bon pa mi bisa, pasobra mi a bisa nan nos tin ku hasi algun adaptashon akinan ku Cursoft, dus no ta un kos fásil. Nos tin un atministrashon ku nos tin ku tene kuenta kuné. Mi a duna nan un deadline di ku nan promé ku kuator, si bosnan trese e dokumentonan enton mi ku Francis taña ku nan ta okey, nos lo por bai di akuerdo ku e kambio. Loke nan a hasi tambe. Kuator, meneer Adames, alias Bombel, a yega mi kas, el a trese un doktersverklaring, anto e karta firmá di Tempo Music ku ta bisa ku nan ta bai di akuerdo òf nan ta hasi un petishon serka nos pa meneer Farry Lourens, kual ta e kompositor, mes kanta e tumba pasobra di niun manera meneer Ridderstap no por. E nan a mi ku Francis. Francis Delanoy, presidente di hurado, Na su turno a splika ku den e kaso espesífiko aki e kompositor mes, doño di e komposishon, a ser proponé na su persona pa e kanta su tumba. Primeramente e festival ta un festival di komposishon, kompositor, esei ta e promé konsideransa. Fecha di inskripshon tabata bintiseis di yanüari binti bintisinku, Fera e dia nos tabata sa e título di e komposishon, nòmber di e outor, ken ta e kompositor, ken ta kanta i nòmber di e areglista i nòmber di e grupashon musikal. Ke men e regla di asosiashon ta bisa e informashon ei mester ta available na momento di inskripshon. Tabata duidelijk. Den e kaso aki spesífiko e kompositor mes doño di e komposishon, pasobra nos ta papia di un festival di komposishon, a sea proponé pa interpretá su komposishon. Mi ta referí kinan na artíkulo tres dies kuater di e reglamentu di Festival di Tumba, kaminda ta bisa kada direktor òf su representante ta responsabel pa inskripshon di tur kompositor i kantante ku su akoplashon ta kompañá. Mesun artíkulo ta bisa, Den kaso di forsa mayor, direktiva di akshon por duna dispensashon whatever por sosodé. Den e kaso aki, ki nos bisa? E petishon formal por eskrito a bini di Temple Music Entertainment, señora Damas mes a firm'é, kual ta nifiká ku nan a di akuerdo pa e petishon di e kambio. E di dos, presidensia di hurado a informá presidensia di AMAC di su desishon i presidensia di AMAC a bai di akuerdo kuné, kumpliendo plus ku e stipulashon den artíkulo diestres, tres punto dieskuater, ku asosiashon por duna dispensashon apesar ku nan a delegeer e e derechi na presidente i visepresidente, e overleg a tuma lugá i el a wòrdu bekrachtig. Ya. Verder mi ta bisa tambe, un otro e di sinku konsideransia ku nos a tuma ta ku si buki di regla eksplísitamente no ta bisa algu, Ta hurado den geval di presidente y vicepresidente di hurado atrobe den consulta cu AMAC ta dicidi kico ta conta. Desey tambe nos a haci. E di seis considerans. ta ku e deklarashon firmá dor di médiko i e inkapasidat determiná dor di médiko a ser entregá na tempu. Anto, a base di e seis konsideransia aki, nos a yega na e desishon, ta bon pa bisa ku e desishon ta ku a base di e poder delegá na presidensia di hurado, reglanan di Festival di Tumba i tur e konsideransianan ariba menshoná, pero prinsipalmente pasobra ta e kompositor mes lo interpretá su komposishon, a hora e petishon di Tempo Music Entertainment. Konsekuentemente, e intérprete nobo ku ta e kompositor lo lo presentá su komposishon ayer anochi i den kaso si bai final ta e mes lo presentá su tumba. Pasobra e kantante original a wòrdu eliminá for di kompetensia di binti binti sinku, 53. Ta bon pa mi remarká akinan, pasobra mi ta ferwagt e pregunta bin aki ratu, ku si e petishon lo a bini di un otro hende ku no ta e grupo show musikal òf ku a ser proponé un otro kantante ku no ta e kompositor, nos lo no hore a base di mesun konsideransa. Kompositor ta doño di piesa. Si disidí ke ta kanta su piesa, ta di djeta. Anto esei, e reglanan di Asosiashon di Músiko ta duna bo mes, duna nos espasio pa esei. Nos di Energia TV a aserká señor Farley Lourens pa un entrevista telefonicamente, mirando cu su persona a subi escenario bek pa e mes canta e tumba cu el a compone pa Jerino Bas Ridderpaat. E tabata algu na mi bisa ku tabata proyektá pa bira asina, ma si era serká pa e miembronan di agrupashon Tempo ku nan a tende via di kolega Benoni ku sa den un kombersashon ku ku mi ta tin un komposishon para un par di tempu i nan ku para un tiki nan a bisa den den fòrnu e ta wak i ta bai bira. Semper bai pensando unda lo mi por haña un ya un bon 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 ehecutante pa loke ta canto riba escenario pasobra mi a pone cu ami si lo mester a cuminsa pensa of pensa cuminsa no ma pensa fuerte den tes nos haci nos cos caba e proposicion tabata di tempo cu mi por a yuda nan cu un composicion pa e cantante Gerino Ridderstap, ku konosí komo Gerino Baas di Aruba, ku ta diferente okashon rei di tumba di Aruba, ku mi por tin un komposishon ku mi por fasilit'é. Anto asina ei ya e proyekto a kuminsá kana, interes di tempo, e intermediashon di Tico, asina ei di mes ya ora ei mester bin un areglista seka, nos a toets availability di Ravelo ku a gusta ku e idea. Asina nos a kuminsá traha, traha, traha riba e proyekto ku intenshon ku Gerino lo bai interpretá e piesa, pero kiko a pasa ku Gerino a yega for di Aruba ku un grip pensando ku òf nan bisa alo menos ku e deseo ku e grip lo a pasa den dos tres dia, pero e grip ku tin awendia ta reina a tenele uf ku keintura hopi malu etcetera. Ku djaluna ku nos a keda wak trobe te ultimo ultimo e fisgona a bisa rekuperá maske ta pa un kantidat di por siento ku e por presentá e piesa, si no tabata e kaso dus e ora ei mester aserká asosiashon di músiko despues ku a puntra ami tambe si mi ta okey kuné ku e proposishon. Ami a mester tin un proposishon pa ami mes lo bai kanta mi komposishon. Nos haña ok di amak riba esei i djaluna nos haña nan den un den un purá purá ei ta subi tarima bek pero mi a bisa hopi satisfecho pa e reakshon ku nos a risibí e anochi ei ta risibiendo kontinuamente riba e piesa ei ta djei mi ta bin djei mi ta bin. Mas aleu, señor Lawrence ta duna di bisa ku e ta masha kontentu ku e komentarionan hopi positivo ku el a risibí pa loke ta trata e presentashon di su komposishon. Su persona tambe a duna di konosé ku si e por sirbi komo role model, dikon no? E ta hasi esaki ku hopi satisfakshon. Korekto mi amor, mi ta. Ta apreciá manera di sa mi tambe ta tende naturalmente cu tur caminda riba social media, den conversacionnan personal, den tur oficina, tur espacio di trabou, toko, supermarket, e comentarionan hopi hopi positivo y naturalmente ya atrobe Mi a bisa, Ya, mi edat aktual aki pa mi ta eksakto ta 71, ku tabata esei naturalmente un di e kosnan ku mi a pone den balansa ku sa duna e hóbennan oportunidat kual tambe nan tin te ainda. Usted mi ke e inskribing ta abrí pa tur hende. Anto, ya, si mi por sirbi komo un role model Why not? Why not? Mi ta hasi ele ku no no mil, 10.000, 10 miyon, mi bisa satisfakshon ku bo sa bo tin e generashon nobo por look up. So mi tambe tabata yòn un tempu, aunke mi kurason ta hoben ainda, danki ku e salú ta relativamente bon ku nos por a presentá tambe. Anto, ya, semper bai ku e deseo pasobra bo inová, na mi pone asina esei sigur ta bon, nada para ketu no ta no ta bai dilanti, pero nunka no mester bisa disrespect for di unda e e base, e esensia di e tumba ta bin, su ritmo, osea nos nos hendenan ka kana nos dilanti, perkurá pa pone e piedranan, e fundeshi. Trata nan ku e rèspèt ku nan meresé, pasobra danki na loke nan a krea bin ariba, nos tin algu pa sigui edifiká, traha, desaroyá riba dje. Mete tira salu den funchi ora ta toka ta bochinan di un dicho una manga tine bruminga no ta falta cuminda Ken marchata den pitu nan mi ke gritu Wanya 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 Awo ta mi ora Mi tende Awo ta mi ora. Televidente y radioyente nos ta bai pa un break ora cu nos ta bek nos ta continua cu nos noticianan den region. Tel bo ta treat riba speed riba speed. 200 gigabyte di data pa solamente 50 dollar ku dos aña di kontrakt. Postpaid plan 90 minuut pa 40 dollar ku un aña di kontrakt i risibí un telefon V40 gratis. Pa internet di kas hasi upgrading i risibí un AP gratis. Upgrade bai di 250 MB pa 45 dollar. Bo por upgrade bai tambe 500 MB pa 55 dollar ku un aña di kontrakt. Kondishonnan di Telbo ta aplikabel. Telbo ta di bo i semper serka di bo. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina, cu hopi sabor di fruta, esey ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Televidente, radioyente, danki pa keda unti ku nos i nos ta kontinuá ku nos notisianan den region. Laga nos pasa pa un kompilashon di e di dos anochi di Festival di Tumba Kòrsou. Ban p'e resumen. Mira hende riba hende kiko pasa aki Fiesta di mi pueblo esaki bon por keda afo Eh ban ku mi awe ban ku mi awo Kompañame awe den e fiesta di kolo Esaki te lokura biba bo kultura Esaki te lokura biba bo kultura Pa mantene kayente ban Pa sigura y garantisa Ban mantene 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 sende Bon pega sin paga mas Fuel na mi mas fuel na mi mas fuel na mi mas Carbon na mi carbon na mi carbon na mi mas Mamute, awel mamute, un gol pa enseñansa, un gol pa turismo, gol di positivismo, pa Kòrsou por ta mihó, pa nos selebrá nos dushi karnaval. Corre pe bala, pero hinka gol, corre pe bala, pero hinka gol. Racha ranka ban, racha ranka ban, racha buku botum bere bebo sangre de carnaval. Eh, rachera che, rachera che, rachera che, rachera che. Tumba tumba pa alegrá bo kurason. Racha kita tristesa, racha trese alegria. Kita wako di carnaval, ta gosa ku tumba sin preokupá. Nan tumba bo pluma, nan kuenta ku nan kor. Pinta dobla klaru, nos fiesta ta sagrado. Nos fiesta di dolor. Oye riba, ke forsa di riba, ke forsa di mi fe, ke forsa di mi pueblo. Esa! Ke coach semper m'a papia, awor ta ora di papia. Internet a gaya bo. Wakamaya bai bo papia, bai bai bisa ko. Awor bo por papia, awor bo por bisa. Eh, wakamaya, usted a grita. Daña tu revista de barrio al monstruo va de pasa. Oh, hasta e cadena na su curva mira frus. Yeah, pide mucha na, pa mi se vende. Seis motor, resbo motor, kenta bo motor, la calitente bo motor. Puta sanga wo, Corazón de Iranga, puta sanga wo, pueblo de Guaya, baila sin dushi y me viste carnaval. Tita el pasa preto de mi recaya, voy de yuchi, de machi. Vai pa bo soño, vai pa bo logra, Tapia bou, cara di Kòrsou. Ok, dale gumi, dale gumi. Sarana hoja, pita bobo ma, Wadi goza, pita bobo ma. Dice. Vai pa bo soño, vai pa bo logra. Prome Minister di Kòrsou Gilmar Pik Pisas ta topa ku Prome Minister di Sint Maarten Dòkter Luc Mercelina dia 31 di yanüari dje aña aki, 2025, pa e por papia tokante asuntunan klave di importansia mutuo. Durante e reunion ambos lider a elaborá riba vários tópiko krusial, entre otro aviashon i e florin di Karibe. E mantenshon di un relashon di trabou fuerte entre e dos nashonnan. E diskushonnan a tuma lugar den un ambiente positivo i produktivo, reforsando e kompromiso di Sint Maarten i tambe Kòrsou pa kontinuo di kolaborashon riba asuntunan regional i ekonómiko. E reunion aki ta destaká e esfuerso kontinuo pa fortalesé lasonan dentro di Reino Hulandes, segun ku tur dos pais ta nabegá e retonan i oportunidatnan kompartí den e desaroyo ekonómiko, transporte i stabilidat finansiero. Durante 2024, e tayer di stakeholder tabata klave den e desaroyo di Corvi i Aruba's Climate Impact Atlas. E enkuesta di Corvi di aña 2024 ta duna resultadonan esensial i positivo. Nos ta kina huntu ku Klimaatatlas i diferente otro partnersnan, inkluyendo e NCRC, pa asina nos a kondusí e promé Klimaatatlas Workshop pa prepará Aruba su roadmap kon nos ta bai atendé ku kambio klimátiko. Mi ke gradisí tur e departamentonan di gobièrnu, tur e NGOsnan ku a partisipá awe tambe na e workshop akinan pa asina kinan huntu nos ko-disiñá E manera ku Aruba ta bai atendé ku kambio klimátiko, ko-disiñá e plan. I pa mi esaki ta manera ku nos mester traha den kolaborashon ku tur e stakeholdersnan pa asina ki nan huntu nos yega na un plan ku tin draagvlak ku ta wòrdu kargá den henter nos komunidat. Entrante dje sinku di febrüari, Tin un oumento di preis di gas riba silinder di gas doméstiko i esaki a hala atenshon di e komunidat. Paul Arends, direktor di Arugas, a splika for di añanan ochenta e preis di gas doméstiko ta regulá dor di Economische Zaken, e ministerio ku ta enkargá ku e asuntunan ekonómiko. Den añanan ochenta e preis di gas doméstiko ta regulá. E ta regulá dor di gobièrnu i en partikular dor di Ekonomische Zaken i e ministerio ku ta enkargá ku Ekonomische Zaken. Den e último tempunan òf desde e 30 añanan ei e gas no a wak, e preis di gas no a wak oumento. Ta tin oumento en bèrdat, pero e oumentonan tin di aber ku impuestonan ku a wòrdu poni, BBO, BAZV, etcetera. Anto te na 2022 e ora nos a logra di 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 konvensé Economische Zaken ku e prijs no por keda asina ke mester kambia pasobra ku e gastunan ta mas grandi ku e prijs di benta. Ya. E tempu ei tambe a opta pa redusí e lokual tabata supsidiá, si no era seis silinder pa aña na kuatro. Awe a mira ku e prijs ta oumentá ku binti florin. Lo mira un kambio den lokual ta e kantidat di silinder ku por haña pa aña riba e prijs aki? Esei no ta mira un kambio. E kuater a wòrdu poní pa motibu ku nos a determiná tambe i nos sa e e patrono di konsumo di nos klientela i e kas por promedio na aki na Aruba ta usa ménos ku tres silinder pa aña pa kushiná. Kòrda bon ku e preis ta regulá, e preis ta regulá pa gas pa kushiná. Esei no ta enserá water heater, esei no ta enserá otro konan pa laba paña, laba ku kibra, kesenan. Anto era era den nan e ora e silinder promedio di tres a stipulá un kantidat máksimo di kuatro ku ta regulá. Mundial ku ta mira e aumento? Wel, den den ultimo 30 añanan sigur sigur e gas su prijs mundialmente a bin ta subiendo, tambe transporte ku ta asosiá ku nele i tambe e operashon na rua mes, nos prijsnan ku inflashon ku subida di prijsnan tur e gastunan ta subi i den manera bisa den ultimo 30 añanan no ta tin ahuste. Men ya nos ta bai ta bezig ta Catch up si bo kier wak awor aki ku e tur e ahustenan di 30 aña ku no a sosodé. Ya, ku e biaha aki e ahuste aki a sosodé den un lapso di 2022 pa 2025, den un lapso di tres aña, pero mira ku mas ahuste lo keda bin. Bueno, mi no por bisa si mas ahuste ta keda bin. Nos ta bay ta evaluando mas estrictamente y mas activamente e gastonan di di gas domestico. Formador Gerlin Cruz a pidi pa tin pasenshi den e kombersashon andando. E ta spera ku e siman aki lo tin resultado pasobra djabièrnè tin e sita na gobernador. E ta kontentu ku e tópiko ta biba den komunidat, pero esaki ta krea un konsternashon intenso. Bon, laga mi kita e pechi di presidente di parlamento, mi bisti esun di formateur. No, absolutamente ku no. Mi ta kere ku manera mi a bisa algun dia atras tin kombersashonnan andando. Durante dia di awe mes tin kombersashonnan ku a tuma lugá. Dus mi ta spera si ku e siman aki, mi manera tur hende sa, djabièrnè wou dia shete di febrüari nos ta nos lo ta na gobernador ku nos por duna pueblo un update di e desaroyonan kon e ta kanando. Pero kisas interpretashon manera mi ta wak último simannan tin hopi mensahe ta bai rònt, tin hopi ya. Opinionnan ta wòrdu kompartí vooral den prensa. Mi mes tin mi opinion ariba esaki. Mi ta kere ta hopi bon ku e tópiko ta bibo den komunidat. Klaro komunidat kier wak su gobièrnu, pero tin biaha tambe e ta krea konsternashon innesesario. Den momento aki, manera mi ta bisa awe mes, ayera, tur e dianan aki tin kombersashonnan andando i nos semper a bisa komo Partido Futuro, Primordial ta cu nos por haya espacio den un gobernacion pa ehecuta locual cu nos a propone pa haci como partido y esaki lo mester bira orinan den cooperacion cu e partido cu lo forma coalicion cune. No ta necesario pa un banda tira un misil, otro banda cuminsa tira un comentario riba Facebook y tur hende cuminsa interpreta con nan lista riba WhatsApp ta cuminsa circula. Sí, bon, esey ta parti di nos di di nos bida na Aruba, no? E cultura. E cultura, sí. Pero mi ta haya hopi bon sí cu pueblo tambe ta asina pendiente. E mi kier pa pueblo ta trankil cu tin conversacionnan andando. E no ta un proceso facil. Vooral si bo kier demostra cu si bo cera un un acuerdo cu bo ta bay demostra cu cosnan lo mester por wordo haci y mag di wordo haci diferente tambe. Dus esey ta locual cu nos ta empe. Mi ta kere Aruba mester e stabilidad ey. Atrobe fechanan ta stipula pa cu gobernador si nos por keda cla. Prome cu e fechanan aki, claro, ta hopi ideal. Ainda tin e proceso di screening y yen otro proceso pa bay. Nos ta delena e ora cu probablemente pa fin di februario nos por mira algun resultado. Sí, esei tambe ta lokual ku mi ta sinti ku komunidat no ta no a tene na kuenta, no. Nos a firma un intentieverklaring dia 27 di desèmber, anto mi ta kòrda mi mes riba e mesun fecha aki mi a wòrdu pidí pa informashon i i lokual ku tabata nesesario pa nan inisiá e proseso di screening i den su totalidat e proseso di screening a a tarda por lo menos dos siman y pico y esey ta fuera di nos alcance no y momento ora cu nos a haya e resultado oficial di gobernador y cu nos a wordo apunta como formateur esey awor aki nan segun mi awoki a caba di haci dos siman dos siman y mey cu esaki a sosode. Prome Minister Evelyn Wever-Croes lo ta biahando pa Hulanda e siman aki pa asina aki asisti na algun reunion importante na Den Haag. E prome reunion ku e prome minister lo atendé ta ku e prome minister di Hulanda Dick Schoof pa asina elaborá riba algun tema relevante di Aruba i Hulanda. E siman aki mi lo ta biahando pa Hulanda pa algun reunionnan na Den Haag. Mi tin un reunion ku e prome minister Dick Schoof pa asina nos toka algun tema di relevansia di Aruba i Hulanda pero tambe pa e temanan mas internashonal mirando ku tin hopi movishon despues ku nos tin un presidente nobo na Merka i tambe algun desaroyo den Europa. Tambe mi lo reuní ku sekretario di estado Szabó pa nos papia tokante di e negosiashonnan. Nos a akordá di aña pasá kaba ku komienso dje aña aki nos ta bolbe bin huntu. Mi ta ta wardando e formashon di gobièrnu keda kla, pero manera ku esaki ta bayendo mi ta mira ku ta falta un par di tempu ainda pa keda kla ku un gobièrnu. Dus ta tempu pa bai i pa sigui papia riba e negosiashonnan i mira unda nos ta pará awor i kon nos ta bai kontinuá. Tambe mi lo tin un reunion ku Minister di Relashon Eksterior, di Buitenlandse Zaken, espesialmente riba e tema di Venezuela i tambe impakto di e medidanan di gobièrnu Merikano di stòp di permití organisashonnan ku ta yuda refugiadonan den otro paisnan. Esaki lo por tin un efekto pa Aruba. E situacion na Venezuela tin un efecto tambe pa Aruba y kinanan ta reunionnan urgente cu tin cu tuma lugar tambe. Claro, durante dianan lo tin mas reunionnan y mas encuentronan, entre otro e Universidad di Leiden ta cumpli 450 aña y pa esey tambe mi a ricibi un invitacion pa mi ta presente na e conmemoracion importante akinan cu ta mi alma mater, caminda cu mi mes a studia tempo cu mi tabata na Hulanda. Nos ta probando di tin un encuentro cu studiantenan. Mi lo tin diferente reunionnan na Arubahuis tambe. Un un par di dia basta cargá cu reunionnan, pero principalmente pa keda mantené e relacionnan den Reino manera semper m'a haci den shete aña, pa mantené nan bon, pa keda papia cu otro, pa mira otro cara a cara den biaha y principalmente pa atendé cu tur e crisisnan rond mundo cu ta afectá Aruba. Sin lubidá mes e tema di e negociacionnan cu Hulanda, Manera ta konosí, aña pasá nos yega na un akuerdo ku sekretario di Estado Van Huffelen den su último dianan promé ku el a baha, ku a baha interes di 6.9% pa 5.1% riba debe di Covid, pero ku nos mester sigui negoshá pa yega na un lei di Reino. I pa esaki nos tin te un di mei pa pa logr'é. I pues e negosiashonnan ta kontinuando, nan ta bayendo bon i awor aki nan ta momento pa nos papia di esaki riba nivel di manera riba bestuurlijk niveau. I aparte di esei, hunto ku Arubahuis tambe atendé e retonan ku nos arubianonan ta atendé kuné na Hulanda. E kaso resiente di un dosente di gym ku a wòrdu akusá di abuso kontra menor di ocho aña a shòk komunidat. Riba e kaso aki parlamento parlamentario Gino Goeloe a señalá e importansia di reforsá protekshon na skolnan mediante e presensia di mas trahadó sosial. I mi ta kere, nos tin ku kere den nos leinan. I den e kaso aki ta un kaso ku mi a komprondé ta ocho aña pasá ku a tuma lugá. I mi mi a komprondé di e abogado ku a papia den boso media mes ku ya tin kosnan ku por por si ta posibel kosnan ku a pasa basta tempu pasá pero mi ami ta bisa ku konan ke ta hopi hopi delikado i mi ta kere e kaso aki nos tin ku keda kere den nos den e parti aki hudisial den nos pais anke kon difisil e ta pa e mayornan i pero nos di nos parti komo parlamentario ta sigui wak konan aki di hopi serka pasobra tur kos ku ta toka mucha na skolnan i nos babynan ta algo hopi delikado i p'esei a bin ku yen lei i ku yen departamento ku ta wak e kasonan ke di hopi serka i tur departamentonan den e kaso aki tin un departamento speshal ku kodiko ku a bin Aruba juist p'e kasonan aki pa nos wak e konan ki tin hopi serka i tin diferente departamento di gobièrnu ku ta hasi un bon trabou den esaki pa evitá e konan ki tin pasa, evitá e konan ki tin pasa. I ami ta kere ku un kos ku a pasa ocho aña pasá, dikon ta sa ocho aña pasá ta basta tempu i nos tin ku keda focus sigur den skolnan unda ku tin trahadó soshal, pero tin parti unda ku tin hopi skolnan ku no tin trahadó soshal. Esei tambe ta un gap grandi ku nos komo parlamentarionan mester bai zòrg pa tur skol haña nan trahadó soshal. Pasobra juist e trahadó soshalnan e e kehonan ke ta bin hopi mas lihé ke e dosentenan. Pasobra nan ta buska un hende di konfiansa. I mi sa ku tin hopi skol aktualmente ku no tin trahadó soshal. I esei ta algu ku mi ta kere promé kos ku nos tin ku hasi, pone mas trahadó soshalnan na tur e skolnan, den kaso aki di basisschool i voortgezet onderwijs, pa unda ku nos por haña mas wowo, orea, pa tende kasonan asina aki i aktua di biaha. Pasobra hopi biaha tin kasonan ku ta sospechoso i no, nos tin ku aktua di biaha. Kon delikado e kaso por ta, pero nos tin ku aktua di biaha. Televidente, laga nos pasa awor pa nos notisia internashonal. E promé buelo pa migrantenan ku a drenta Merka ilegalmente ta na kaminda pa Guantanamo Bay. Kas Blanku a informá esaki despues di informashonnan di medionan merikano. Un avion militar mester a transportá alrededor di dies persona pa e base naval aya na Merka na oost di Cuba. Presidente Trump a anunsiá siman pasá ku e kier usa e base pa detené sierto inmigrantenan ku drenta Merka ilegalmente. Nos tin 30,000 kama na Guantanamo Bay pa warda e stranheronan kriminal ku ta menasá e pueblo merikano, el a bisa. Minister di Defensa a yama Guantanamo un lugá perfekto pa aloká e migrantenan. Den e último dianan trupanan merikano adishonal a yega na e base pa prepará e sentro di detenshon. Segun medionan merikano lo tin solamente espasio pa alrededor di 120 migrante. Mientrastantu Mexico ta tratando di evitá ku su kompatriotanan ta terminá den e sentro di detenshon na Cuba. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di otro edishon estelar di E-News. Mi ke yama bo danki p'e sintonia i pidi bo pa keda ku e bon programashon ku lo kontinuá i deseá bo un felis anochi. Chao.